Karbi arat akar-i hemprek kangthim mate Article 244A akar-i lapen hemprek longvek nangji puke Karbi arat atum kachesong kaita viphik pen chesong bomlo. Ahok, bonta Karbi arat atum lapu-an viphik pen hemprek apharman aphong aphong le chesong sitame pini arni anta kechonang thek abang kavedet ajok kaiketa Karbi arat atum ningduk pensi dolo. Ahok, Karbi Anglong arlo hemprek kangthim kepalongji amen pen kedamtang apor ahut rat chari asong kedo-an atum pen penang an rat apharlo chojorlo. Lasi aphong aphong rat aphan kedo-an arat chari asong rat aphan apharlo kachojor ning kangsamdundedet ajok APHLC rat chari asong atum pen ta penang hemprek kangthim kepalongji aphan chesong bom vangbomlo. Lason thakthaksi non nangkeleji Phre niphai 25 arni lethot sitame West Karbi Anglong Dongkamukam along APHLC atum pen hemprek kangthim kepalongji aphan armu chejeng padoponji pura kedamtang Phre niphai 23 arni APHLC Youth Wing atum pen pherangke amei phaponsi pachinipon. Pherangke amei kepha along kepachinipon ateng ke non nangkeleji niphai 25 arni ke hemprek apharman chesongpo. Lapen labangso kachesongpon along Karbi Anglong alongle aphari phari bang aphan kepek aputhak haihui ta chesongponpo. Lapen jasemet inglong aso atum akesung pen kejokji aphan ta chesongpo. Karbi Anglong employee atum aphan people of salary pending, teacher danglo. Ningkan hini ra chiklo jon pon salary ke pending komat sorkar, non BJP sorkar. Chiklo jon 14 teacher aphan salary ke pending komat sorkar, BJP sorkar. Karbi Anglong atovar kaheno mai ahut cheplang marlo la BJP sorkar. Itum alongle phelang ikon nai komat lo non BJP sorkar. Lamo 18,000 bigha solar project bigha. Non ar inching puria maintain 4,500 bigha. Lason haksi itum PGR, VGR itum thanjok lo. Sainik School maintain 1,000 bigha ni. Pada Commando Training Center maintain ane, pene dak Dhansiri ke parlo, dak 1,000 bigha ni tapi dia. Lason haksi itum Block 1, Block 2 anak itum thanjok, thanjok masih dia. Adunthu pherangke amei kepha along kepachinipon ateng ke non kecharibom KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang Council kechari ningkan 11 plengdet aphi ta Karbi Anglong arat aphan thangnat ta kachingthur amo klempiponpelang. Lapen alangli Golden Men pu kipu ke keche aso atum kero parlin mo aphi tangka kachohangji aphansi kero-it tha pusi pachinipon. Lasi Tuliram Ronghang aphan madu keche aso atum le asap rolote mena alongle phelang ta chipi-et titi pusi ningjepon. Lasi inglong aso atum kevangjilang apor pen ke inglong aso atum jok van nangji pulote APHLC aphan kroi nang pusi pachinipon. West Karbi Anglong, Dongkamukam, Langsido, ato asam along APHLC pen mass rally iponji. Labangso program organize ke lake Bokap Langso LAC pensi organize. Lasi nelitum halabangso mass rally kopi aphan nelitum di nangkok ma pulo tangte lahelo. Nelitum chini Karbi Anglong arat akemang pini arni. Karbi Anglong arat akemang lake hemprek atau autonomous state. Labangso autonomous state nelitum kachesong lake ningkan 34 an nangketang. Jongsi phurkimo itum nangdam tadi. 1960 aningkan pen non 2024 an. Itum hisap dam lo, nakar lo, ningkan 34 an nangketang. APHLC party atum 1960 pen kachesong bom vangbom. Halaso ahut kopai kelang no sono. Meghalaya atum aphan hemprek kipi ahut, kipi kelong. Athema India ke democracy country, democracy country. News report, Harsing Ronghang, KATV News.